Kadom zon marliatum lasi pinilitum kacetan ponji lai kedam tang assembly long budget session along elitum kaching hon akehai CM Dr.Tuliram Vs Lapen ke Akhil Gogoi alang tumang bong lam kacepo dut aputak si li pininili nali tu pen thiek pen cetan pon po la sihala dak pinana a hearing tang lo ilitum kaddo ko vesami theglong lo ilitum CM setame se thedayan lo athebi potma pong te hala dak Akhil Gogoi bang ang bong kache yok dun lam kaning je hore pasik sak dun ka interrupt dun la puson thek ponlong se la puson alam do kok pen sak phia dak pinang ana se thedai duyan lo ngapu batai si chota li batai hini bagdo batai ni thom bagdo jolapu salam bang ke kopiloma bong te je ilituma CM akai Dr.Tuliram Vs hanglang li phana por tang lo la penalang li pena jok penang ana PPC Karbi long phana kenang ma la pen ki chun pon tang ma la bang so puthang ning je pon lo je Karbi long ar lo ku PPC nona kimia sarkar alang tum sarkar ni lo ku pen ku PPC ki chun pon ma la pen ke non ku ko ansi kenang helang ma ku PPC kenang halang ma ko ana budget se kenang halang ma la bang so puthak alang li hen pen than pon clear lo nije pon clear lo la sa hala bang so por husia Akhil Gogoi bang pa sik sak dun lo la se ke cheng si litum thek ponong lo litum CM pena jok alang litum ke pachun pona lam sining ye pon lo ka choro pon sitami dolo ake hai CM Hemant Biswa Sarma phan sitami athe pipon ma plotang te alang litum Jal Jeevan scheme labang so scheme do Jal Jeevan scheme pena jok adon tien sitami lang pali long lo pusalang lihin pen pupono ki duk kela katuma hem lang ka wede datum hem lang ke le datum hem sitame lang le pono pusalang lihin pen pupono lepon pe bang kela ke chine delo nang li tumahin pen le mo comment section nang pachini non sitame ni likya ke hai CM Dr.Tuliram Vs hang kaning je alam sinili putho do idun thulo asi labang so scheme bena jo Karbi long lo pinang ana dim long lang le lo lang ke le datum mong sami lang le lo pusalang lihin pen pupono la pen ke son bena bang ya ko putho lang li pupon thulo sub center long doctor in nut ki pipon puthak la sitame alang li ke pachun pon along si pupon lo je la puson ke kapre ke state long ke deng pon pipinang ave pinang la pena budget sitame thik pon pipinang posipu la puson ke litum Karbiang long along cholang posipu asam along cholang je sub center along tin sitame je doctor in nut ki pipon la puson facilities ke thek ponong le pinlang la dak litum asam long cholang puselang li ningje pon lom la se hala bang so por hut Akhil Gogoi bang ang bong cheyok dun lut ason siman lo alang liang bong cheyok dun lut lo pudun lo je kopilo plorang te je beneficiary puthak alang li men jong dun klok lo pudun lo akhe hai Dr.Tuliram Vs hang ningje bom ho si pladun air lo pudun air lo la pena jok pinang analang tumang bong ladak lam ka chetor ko sitami dolo asapso la pen ke labang sopor hot ilizom thek ponong lo tuma CM pena jok ko than pon thulo paklar pon thulo je kopiloma plotang te la kaduk ka we son an sitami kawe det atum silong lo posipu ladak misuse salam wangwe ladak komania bang ke cupang lima lamang we katuk kawe scheme along an sitame beneficiaries ke lake kiduk atum silong lo poselang lihin ben pulo ko pilo prong telitum nijut moina scheme pen chenglok nijut moina scheme lapen ke aruno doi lapen option dak taxi babu asoni la sila high scheme an sitame ke do tum le ke long kalilo kawe der atuma phansi labang so beneficiary sitami pipon lo posi alang li tum pen alang li hin pen jok aku puthot paklar pon lo la sala bang so por hut ko piloma bang te Akhil Gogoi bang ke cheyok dun thot li dong ko pisi cheyok dun lo ma plotang te alang li hin pen pulo je Karbiang long budget aphan Karbiang long district budget aphan council budget 280 crore pajum lut pusi puke paong nang jelat pajum lut pusi alang lihin pen bang cheyok dun lo pudun lo labang so lam pen jok penang an chedan lo je nang thang dan chini dun de pusi to ma ke CM ben sami pupon lo alang li thang bak be nang bob dun tabret polam salang lihin ben pulo ke paong ke pajum lo ne alang li budget lang le pin ben sinang jong dun tabret pusi li to ma CM ben alang li phan pupon lo athe ko pipot lo ma blotang te to ma CM ben pupon lo je Karbiang long budget all round development of Hanloxi 1678 crore 50 lakh 11,000 la anili tuma phanang pitang lo palang lihin pen pupon lo akai etuma CM Dr.Tuliram Vs hang penalang li pen pupon thulo paklar pon thulo ko piloma plotang te ningkan phong bong alang lia keros tami pipon lo CM Dr. Hemant Biswa Sarma phan ningkan pho angbong
เป็นนั่งอัน all round development นะไซด์แคลมปอนโลปุสิปุละเป็นกิจุนสิจะมีดูโลกูพี่ลงมาปลุกตั้งแต่ 4 เลนตัวว่านั่งมิเซนลงล้อละเป็นรับส่งดักแท็กซี่กับเปรกสิจะมีดูปิกลังอะไรลิกิปุปอนนี่ลิซีนี่สิปุปอนจอดปอ medical college สิจะมีนั่งดูโล cancer institute นั่งดูโลละเป็นเกflyover สิจะมีนั่งดูโลปุสิปุลิตุมปินียนี่สิจะมีเชลาลงบอมล้อละ flyover สิจะมีละสิละกัดดุกกวีสิจะมีละนนคังนี่บอมมาสอร์การเป็นนะจอกสิละกัดดุกกวีสิจะมีจุนปอนโลปุสิลังลิเห็นเป็นปุปอนล้อalang li ke hai akhil gogoi phan same pupon lo alang li la hai ang thek du nong le ma la hai development la anchot takali lang alang li budget nang lang dun de ma pusipu kunat pen sige pajum helang polam sitam alang li hen pen pupon lo la se la bang so alam pen jok penang an hangrap jo same do lang hala dak hapua akhil gogoi atum sitam me mama ne lang tum thur se ekdom ka ning je dun la pen ke pu khai cm Dr.Tuliram Vs Akhil counter dun lo la pen jok hala dak speaker sitam me peni do nang kok lang bong cheok do nang kok lo je Akhil Gogoi an sami pulo nang lia bang kan je rang bong cheok don rinon ni join on palama bang la pen ke puli to ma cm han sami pulo hapu kali lo nang lilam kan je ning ke pu nili nat le nang ning je non palama bang ke la dak cheyok do nang kok lo thebi pon ma plong ta da penang alam ka che tor ko bang ke do kok lo jola puson lo la pen ke do thulang litum cm ki pupon puthot nona project pli dolang posipu la project pli yong se kwana karbiang long along nang chun lop lo tang te ladak pinang anaka ching thura sai do helang posipu la bang so project pli psp project la phan lok se kwana ma pong te budget 22,000 crore posipu 22,000 crore budget do la jong si penelop lo tang te karbiang long ariso e jangatum kacharli ke do tum mate unemployment sakuri kawe atum charlie lote ma setame sakuri ke long dun de atum an setame sakuri long dun po posipu ladak ko an tu ma phanlong ji pro tangte bang suri kre phot tum phanlong ponji posipu karbiang long ari soi jang atum akhelo ke dam punon ajak punon ilitum peni jok plot po ladak elitum hala Akhil Gogoi samela bang so pthak se pudun lo je karbi atum unemployment ke ong la pen ke akhelo ke dam na sami nona bang ke cm pen abang paklar pon lo je ladak bang suri kre pho ari soi jang atum bang ke dak voreng war sai longdun pu selang thin pen paklar pon lo la bang so psp project yong se chun lop lo tang te la pen ke la dak pen jo council atum sitame revenue longdun pu selang lhin pen plog revenue sitame anso se generate pu se pu ile tum hydro project pen cheng lok lok du ka velo na pu la pen ke lan chot takali lang ke pajut si ile tum cm pen abang ki pudun du thulang je karbiang long ke la ke 6 schedule area lo la pen abarim nai lo abarim nai chot la putakali ke then nai lo puselang li pudon lo long le punon ajat punon la sitami ke then nai lo je karbiang long ke lake la si la pot si alang hian pulo kiwang jilang aning kan pen ke karbiang long phan budget pa bat nang ji puselang lian pen hang dun lo la si hala bang so budget ko anu ma pong te 5,000 crore nang ji puselang lian pen budget hang dun lo je non kiwang jilang aning kan pen ke nang lang pon nang ji a the pi pot ma pong te ke ban nai lo 6 schedule area ke la pen ke barim nai lo lan chot kalia ke the sitami ke the nai lo karbiang long hen lo puselang lian pen pudun lo la sila song bong pen pinangan atum opposition me ka chedon de alam sami dolo ilitum karbiang long arlo opposition atum pen cheng lok lo people of long ta Akhil Gogoi akhenulinai pudun kali ke 280 crore pajum det polam sitame nang klang rok lo dak ilitum lang nam lo pong te criticism ke la dak pinangan pu ruling la pen opposition atum mang bong la pen hapu ruling atum sami pupono Akhil Gogoi ke mesen abang kali athe people of long te hala bang solam ka chitor ko hot ko pilopong te karbi alam ningjeri puselang ligi pu alam sami ningje ta ningje litum video long sami thek ponong lo karbi kotha no ko bo pu alam mang ke hala dak pu la se karbi alam ningjeri puse ki pu polam ke litum ruling hin men se kame long pon lo je karbi phan kaching hon thek tam ma bang ali la ke karbi phan kelang on e bang la se hing khare lo la pen ke karbi alam ningjeri pon sitame ningje de lo polam bang ke pu ruling atum men sami pu pono la pen ke hapu opposition atum pen bang ke akheno lelang li ka ningje kali karbi alam buji je der posi ma arju thek der posi lason ki pulo puselang tum bang pen bang ke clarify lo mate justified lo alang tum statement alang li ke kheno dakali karbiang long budget 280 crore pa jumlu ta posi nang ningje don chot ke palam ke la tumang bong ke non bang ke ekdom rona teng lo ron thama teng lo lama bang ke jola pulo sitame la kaddu ko ve puthak
ake hai CM Dr.Tuliram rong hang kaning je long ke ake mema khenoma lakang sai ke nili long ta jakong awe lake kaduk kawe rat along si jakong du oposinang le tumle comment section along pen nang pachini ponon nili ake le sita mening je pon pek tanong tika pajum pon thulo da kalang doleng athepi pon ma bong te litum CM kaning je pon sap so doleng samini li la pon bang ke pali dam de lo athelai ke important test normally tuman important ke je labang so buthai li tuma CM kaning je buthak kichun loma kichun che loma la penang li tum labang so scheme along penali long dun loma long dun de loma mate li tum kiduk kila ka tum manang tang loma tang te loma development do loma awe loma ili tum kaduk se me make tek prong lo da si nang li tum hin pen le comment section ong pachini pon ignore kardo